Siapa nama pian? Ibu, kalau dipanggil hari-hari, Ibu Oci. Ibu Oci, ya. Kalau nama di Putri Mayang Sari ini Suciati Hadijah. Suciati Hadijah. Kalau yang digelar oleh sidin ni mulai bahari lahir. Ibaratakan tu pemberian sidin lah. Pemberian sidin tu. Hadijah. Pian ni anu lah, keturunan dari Uria Mapas lah. Tunggulah. Nggih. Kita lagi anu, memanggil. Lagi memanggil dahulu. Oh, iya. Pakai merah, pakai bawa, pakai marak, pakai mangili, nanaun iri kawan iri karamat, iri kan mata tinaun kan, tapi tadukun jaya sakti, maningkan atau bang Putri Mayang Sari, nama iti pakai merah, pakai bawa, takut marak, takut mangil, takut hampan, hampan pakai tahu nanu kuasa dewasa, hampan urang tahu iti, hampan ulih manyaukan kesaktian, keteguhan, kuan anu kawang Putri Mayang Sari ini, baik orang lepas sakti. Ina hawangan rau kami siti nganali atau iti biar agung maelingan talau dia Putri Jin biar biar ina amas maedintang ka talau dia ari Putri Jin biar ina pan hanyo danaan kuasa dewasa pakai nu nera pakai nu bawa pakai nu mara pakai nu manggil pan ina kawan karamat kawan inu kan sahabat saudara pakai amar ina awang Putri Mayang Sari iti pan tau nera tau bawa tau marak tau manggil kan. Ini aku manabur paras kuning, ini aku memanggil, ini ibu Putri Mayang Sari, ini Putri Malayang Angin, Putri Malayang Ribut, ini Putri Mayang Bakurung, ini Putri Mayang Baurai, Putri Mayang Seruntai, ini minta datang ini ka wadah balai, ini kubah Putri Mayang Sari, ini di hari Kamis ini ada oleh ada ini. Ini anak ada cucu buyut utus turunan tumat di Banjar, tumat di Kuin. Ini datang ka wadah, ini bailang ka wadah ibu Putri Mayang Sari ini dia hari ini hari Kamis ini buhannya ini bailang. Buhannya ni bailang kada nang sembarangan bailang buhannya ni. Ini ada buhannya ni ada bawaan. Ini ada minuman, ini wadai, ini apa segala cukup lengkap, tetap jangkap, tetap ganap. Ini dibawa buhannya ni. Ini buhannya handak bailang ibu Putri Mayang Sari ini. Ini aku memanggil ibu Putri Mayang Sari ini. Ini ibu Kemala Sari minta datang, ini ibu Siti Jabisah ini, ini Ripai datang kamari ini, ini anak cucu, anak buyut, utus turunan ini datang ka wadah ibu Putri Mayang Sari ini. Buhannya ni orang baik hati, orang rendah hati, orang supan banar lawan ibu, orang ni orang baikan, orang ni baik hati, orang ni rendah hati, orang ni suci hatinya. Ini buhannya datang ka wadah balai istana Putri Mayang Sari, datang ka wadah ibu Putri Mayang Sari di hari ini. Ini ibu Putri Mayang Sari, ini Putri Galuh Aminah minta datang ka wadah ini nang balai istana ini Putri Mayang Sari. Ini ka kubah ibu Putri Mayang Sari ini hari Kamis ini aku memanggil jua ini. Ini Pangeran Matahabang, ini Raden Sakar Sonsang, ini Siti Tiah, Putri Junjung Buih, Putri Bala Kemala Sari, ini minta datang ke wadah Ibu Putri Mayang Sari ini. Ini buhannya anak cucu, anak buyut, lihat ini utus turunan. Buhannya ni membawa untung tuah, untung rejaki banyak ke sini. Ini nah ibu handak ini, ini buhannya balum dianu. Ini kumanya tatungkal banyak babuang, ini takut ada mati, orang mati, orang anu, ini supaya mencari ini anu dingin awak, dingin anu, kada panas, kada anu. Ini mencari, ini menuntut untung tuah, untung rejaki, ini banyak lipat lapis untung laba. Ini buhannya sudah datang ke wadah Ibu Putri Mayang Sari ini nah rumah ka balai ini Ibu Putri Mayang Sari ini, kubah Putri Mayang Sari ini. Ini tungkal babuang banyu, ini sabut sama. Oh, ini Ibu Putri Mayang Sari ini, utus turunan tumat di Banjar, tumat di Kuin, tumat. Ini anak cucu, anak buyut, ini utus turunan datang sudah ke wadah Ibu Putri Mayang Sari. Baik. Ini supaya beruntung tuah, beruntung barejaki banyak, empat lapis untung laba datang kemari. Ini lagi aku manabur baras kuning, ini aku memanggil ini Pangeran Suryanata, ini anu Pangeran Suryansah, ini Pangeran Matahabang minta datang ini ke wadah anu balai kubah Putri Mayang Sari di hari Kamis ini, ini anu memanggil ini Bapak Uriama Pasakti, Raden Sugiono, Siti Tiah, Putri Jejong Boy, Putri Kemelasari ini minta datang ke wadah Ibu Putri Mayang Sari ini. Ini alih ala ada cucu buyut utus turunan tumat di Banjarmasin, tumat di Kuin, tumat di kampung halaman asal ini. Banyak ini datang ke wadah ini sudah. Ayo cerita. Terima kasih banar anu pian sudah menyempatakan waktu ke sini nah, inggih. Karena beberapa ini, beberapa ikung kawanan ulun kan pernah ada jua ke sini, tapi betutup jar kaya itu tuh. Oh, makanya iya. Ulun betakun nih ke muka tadi jar ulun, rasa handak bulik jar ulun, sayang banar sudah jauh nih mulai Banjar mah handak masuk melihat secara bujur kaya itu nah. Iya. Kan ya, secara kami nyata inggih di Banjar tuh kan cuma tahu bahwa Putri Mayang Sari ini salah satu keturunan urang Banjar. Iya, anak Raja Banjar paling bungsu. Anaknya Sultan Suriansyah nih. Iya. Jadi ngaran sidin nih ibaratakan tuh harum di daerah Jaar sini. Jadi, kada hinggan daerah Jaar, pokoknya Kalteng, Kalsel sampai ke Pulau Jawa. Pokoknya daerah kita nih semuaan tahu di sini. Ini. Itu. Yang handak kami tahu nih masalah, lain masalah pang, kisah kehidupan sejarah sidin nih. Oh. Kan macam-macam versi di internet yang kami tahu. Kada banyak tercatat di buku sejarah kaya itu. Iya. Bahkan di Hikayat Banjar pun kadada menyinggung nama sidin secara jelas kaya itu nah, bahwa ada Putri Mayang Sari kaya itu tuh. Modelnya itu jadi cerita rakyat lokal tapi harum kaya itu nah. Iya. Di daerah Manyan. Nggih. Iya. Macam-macam kisah nih, ada yang dari perkelahian Sultan Suriansyah, habis itu lalu sidin diutus ke sini. Tapi kan mun sebagai utusan, sebagai ganti denda kan kada mungkin ngaran sidin harum yang kaya ini, maksud ulun. Iya, iya. Sebagai tawan, kemudian sebagai tawanan nih. Karena ada beberapa kisah yang memadahi sidin nih di bawah Uria Mapas tuh sebagai tawanan. Kada. Tapi kada mungkin di Manyan semua sebagai tawanan sampai yang kaya ini. Kada. Iya. Kalau Putri Mayang ini memang anak Raja Banjar. Iya. Heeh. Lalu anak Raja Banjar ini paling cantik di antara seluruh anu rakyat di Banjarmasin. Jadi si Uria Mapas ini paling cantik urang, paling ganteng urang daerah sini. Jadi yang Putri Mayang tuh kada mungkin kawin lawan urang lain kan, oleh ada anu kan istilah bahari itu urang patuk bakaka, ada surat dibawa burung tuh. Itu jadi siapa anu gasan laki anakku ni kan. Iya. Jadi kadada laki, kada, kadada, lalu Uria Mapas ni kadada jua gasan bini. Jadi kaya apa? Pakat-pakat anu urang Banjar lawan urang sini. Jadi dibari gasan Uria Mapasni, gasan ading. Jadi kada dikawini. Hiih. Jadi ujar nang Sultan Suriansah kayapa lo mapakat lawan uria-uria di sini kan, patih uria, uria warung, uria gadung, uria demikian, uria patih uria tuh. Jadi buhan Banjar. Jadi kayapa kita nih. Jadi model anu kayapa lah, model satu darah kaitu buhannya. Jadi ujar si Uria Mapas, kada bisa aku kawin ini adingku. Jadi ujar si Putri Mayang, kada bisa jua aku kawin ini kakakku. Han, kaya model kayapa lah kisahnya urang bahari tu, kaya satu darah kaitu. Han, jadi habis kisah, kisah-kisah, jadi diantar ka sini lawan anu Uria, anu pas Raja Banjar maantar ka sini tu, jadi lawan burung dara dua ikung. Burung dara dua ikung tu dilapas dari Gunung Burung Lapas, jalan ke Banjar tu. Jadi dari situ nya malapas burung itu. Ujarnya, di mana wadah anu burungku ni turun kaina, pasti di situ nang kampung Sanggarwasi. Ini Sanggarwasi namanya di sini. Daerah ini Lubuk Kajang, Sanggarwasi ini. Jadi ujar Raja Banjar tu, jadi kalau burung daraku ni turun di situ, pasti di situ wadah anakku ni, di kampung anakku. Jadi ditelusuri buhannya kaitu. Jadi pas ai di sini turun. Jadi Uria Mapas ni kan maambilnya. Lalu gasan adingnya. Jadi buhannya badua ni badiam di sini. Di sini dahulu kampung urang, banyak urang di sini dahulu. Tapi oleh zaman Belanda, Belanda baulah jalan, lalu urang kampung ni manyusur ka sana. Sudah anu Uria lawan ini meninggal. Lalu jadi pas anu waktu itu si anu ni pokoknya badiam serumah. Rumah ni tetap rumah Banjar kaya bahari. Ini kadada diubah, tapi diubah bentuk ja oleh pakai batunan. Dahulu tu masih ulin kan, masih ulin, masih ada segala patung-patung di muka tu ada dahulu tu. Ulin, rumahnya tinggi, rumah tinggi di sini dulu. Bahari. Lalu habis itu buhannya ni pas bakumpul buhannya berdua hidup berumah tangga, lalu segala anu itu banyak urangnya model nang empat karyawan istilah kaya itu wayah ini badiam lawan buhannya ni. Pas kada tahu lawas-lawas lah, pas si Putri Mayang ini maanu baras, manampi baras di luar, pas tagugur kambang kuning. Jadi di dalam nyirunya tu diambilnya kambang itu, dicium-ciumnya. Jadi kada tahu kambang itu beracun. Pas kambang itu beracun, lalu ujar nang anu tu, kayapa lalu garing adingnya ni si Putri Mayang ini. Lalu ujar nang kakaknya, kayapa kita ni anu garing. Dahulu bahari kadada segala obat suntik kadada. Pokoknya segala apa pakai kayu-kayu, rumput apa segala macam, daun kayu kada bisa ampih. Jadi dibaliani. Banyak urang mambaliani tu kada mau ampih Putri Mayang ni, garing mandayu-dayu kaitu. Jadi pas lawas-lawas ujar nang ada urang anu, kada ingat aku ngarannya bahari tu. Lalu ujarnya ada anu belian nang harat ujarnya kaitu. Tumat di Tembang Lahang ujarnya, Tembang Lahang Kapuas sana. Jadi ujar Uria Mapas, amun pasti anu belian ngini anu maampihi adingku garing ujarnya kaitu. Aku maambil ujarnya kaitu. Jadi habis kisah ujarnya lawan nang urang kampung masyarakat ni, ayo jaga babaik adingku, aku maambil balian tumat di Tembang Lahang. Jadi maambil inya, maambil lanjung si anu Uria Mapas ni, lalu maambil nang sumpit itu, yang lansar tubuh mea tu. Jadi habis itu nah ujarnya lawan adingnya, babaik ikam ding di rumah lah, aku ni maambil balian. Iih ujar ading. Jadi satu dua tiga si anu Uria Mapas anunya ka tanah kaitu nang anu tombaknya tu langsung hilang inya. Maambil balian tu. Jadi imbah maambil balian itu sehari semalaman inya maambil oleh jauh kisahnya tu. Lalu ini. Jadi adingnya tuh masih garing. Lalu urang kampung basadia maanu segala sasajen apa tuh pas urang balian. Balian tuh lawas seminggu. Jadi balum jua ampih garing. Jadi apa ada perjanjian Uriam Mapas lawan balian itu dari Tambang Lahang itu. Ujarnya bila anu balian ini ujarnya kita maampihi adingku garing ku maantar bulik ke Tambang Lahang ujarnya. Tapi ujarnya bila adingku kada ampih garing, aku kada maantar sampai Tambang Lahang ujarnya kaitu. Ih, ayo kaitu. Lalu imbah itu pas anu adingnya tuh kada ampih garing ujar si balian ni tadi, antar aku ujarnya bulik ke Tambang Lahang ujarnya. Ujarnya kita kan ada perjanjian sudah, bila adingku kada ampih garing ujarnya aku kada mantar ke Tambang Lahang. Jadi diantarnya sampai dara gunung. Jadi diantar si Uriam Mapas ini si anu itu ngaran balian tuh si Diang Dara Gunung. Lalu diantar sampai dara gunung situ. Ujar si Uriam Mapas di sini kam jadi kita baulah rumah. Lalu diulah rumah, diulah dibari nang segala macam gasannya hidup, lalu hidup di situ bermasyarakat lawan urang di dara gunung. Lalu kada diantar ke Tambang Lahang. Lalu imbah itu si Uriam Mapas bulik, lawas-lawas ading ini lalu meninggal. Si Putri Mayang. Jadi kayapa ujarnya. Nah, lalu si Uriam Mapas nih kada tahu, menangis terus sampai kada ingat apa-apa, oleh adingnya tuh meninggal. Lihnggan adingku ujarnya gitu, kada mungkin lagi ada urang membari gading gasan aku ujarnya gitu. Sedangkan ibu bapak sudah kada ada kan. Iya. Anu, jadi lalu kayak itu. Jadi imbah meninggal seminggu di anu di dalam rumah kada dikubur sini. Jadi ujar urang bahari itu di anu rarampah urang kaya apa kah supaya kada bisa rusak. Oke. Lalu ujar urang kampung sudah 7 hari 7 malam lawan Uriam Mapas kada bisa kada dikubur. Jadi Uriam Mapas ni kada handak kada mambari dikubur. Jadi kaya apa? Jadi berunding urang masyarakat banyak nih. Di mana anu wadah mengubur ading. Ujar anu Uriam Mapas nih, aku kada hakun ujar nih. Ujarnya anu dikubur di luar ujarnya adingku nih. Ujarnya anu kubur dalam rumah kami. Ha, ujar buhannya ke mana ikam bediam mun di sini jadi kuburan, aku baulah ke situ ujarnya. Hiih ke situ wadahnya. Ke aku sorangan ya gitu. Jadi bahari itu matinya ini bahari dasar bujur-bujur si Putri Mayang ini bujur-bujur Islam. Jadi kaya apa rukun mati ini ujar buhannya. Ha, mati ini lagi si Uriam Mapas nih Hindu. Oke. Hindu Uriam Mapas jadi kaya apa? Jadi ai ujar Uriam Mapas ulih memang kami ini jadi aku anak raja Banjar jua ulih adingku nih anak raja Banjar, aku jadi anak raja Banjar jua ujarnya. Jadi ujarnya adingku nih rukun Islam ujarnya gitu. Meninggal di sini. Jadi urang kampung nih lalu mengubur, menabuk dalam rumah. Ini kuburan ini dalam rumah. Jadi ditabuk kayak itu dalam rumah lalu dianu. Jadi kaya apa? Limbah nang anu sudah selesai ini lalu di acara urang bahari. Ini kaya apa acara urang bahari ini? Iya. Lalu di bujur-bujur lalu dijaga di anu kuburan ini. Lalu memang karamat. Jadi Putri Mayang ini meninggal seutuhnya inya dikubur dalam rumah ini. Dalam rumah ini jadi Putri Mayang ini kada ditimbun lawan tanah. Putri Mayang ini ditimbun lawan harta kekayaan warisan dari abahnya dari Banjarmasin. Ini ditimbun pakai harta, kada ditimbun pakai tanah. Jadi itu urang kampung nih sampai babulan-bulan menjaga. Takut bahilangan, takut apa itu bahari itu. Itu jadi Putri Mayang ini meninggal di sini, lalu di sini dijaga di anu tetap dalam rumah utuh, rumah bahari. Putri Uria Mapas baulah rumah ka situ, pindahnya maulah. Ulih jangan sampai satu lawan kubur adingnya guring. Tapi ujar buat, tapi inya rancaknya di sini pada nang di situ. Lalu inya kada hakun meninggal adingnya. Lalu lawas-lawas adingnya ini bujur-bujur karamat. Kada yang kita manusia ini mengaramatakan sidin, kada. Memang sidin ni mati bujur-bujur jadi karamat. Itu nang jadi sampai laluhur kita sampai wahini. Itu nang kisahnya Putri Mayang Sari ini. Dasar bujur-bujur anak Raja Banjar paling bungsu. Asli lalu dibari lawan Uria Mapas ke sini oleh pakat orang baik. Bahari Kalsel Kalteng ni kadada nang kada baik sampai ke wahini. Inggih, inggih, bujur. Itu. Lalu Putri Mayang ini, no, lalu berdiam di sini, lalu tinggal di Sanggarwasi ini, lalu pemandiannya di sana di Lubuk Kajang tuh pemandiannya. Putri Mayang ni dulu banyak dayang-dayang. Gasan maangkut rambutnya di dalam lanjung. Makanya kalau Putri Mayang ni limbah mandi, orang kampung ni bisa menelusuri kaitu, mencari di mana ada tegugur rambut. Kalau sehelai rambut Putri Mayang ini satu cupu. Jadi itu disimpan orang, jadi orang banyak banih, orang banyak duit, orang banyak atau itu amun Putri Mayang ni melihat condong kayu kayapa, condong ke sana umpama tahun ini, di sana orang banyak dapat padi. Jadi amun ke sini banyak, tiba ke atas orang dapat banyak anu banih. Itu sudah pencirian model merata itu, jadi masyarakat tuh sejahtera lah kaitu. Iya, iya. Itu yang Putri Mayang ni dasar bujur-bujur karamat membari rejaki gasan orang banyak. Itu. Kalau ini pang, Bu, apa namanya, ada menurut kisah tuh berapa lawas sidin bagana di sini, berapa tahun kaitu nah, atau di pas sidin meninggal tuh di umur berapa, ada lah ta itu? Umurnya 30 berapa di situ. Oh, inggih. Masih muda. Oh, inggih, inggih, inggih. Meninggalnya masih muda. Inggih. Tapi Putri Mayang ni lah kaini. Oleh ini si ini karamat, kadang-kadang bisa datang muda, kadang-kadang bisa datang tua, kadang-kadang bisa datang paruh baya. Kalau ini segala sudah datang ke sini, ini bisa bamimpi malam kaina. Inggih, inggih. Ada aja kaina. Pasti ada aja. Kalau sudah datang ke sini. Iya. Kalau Pokoknya kada pang anu, kaya nang tuha ngini sudah manurih kada hingkat, apa segala kada hingkat, tapi ada jalan rejeki dibari sidin ni. Inggih. Mulai mana, mulai mana kah kaitu. Itu sidin ni dasar orang baik hati, dasar baik. Bila orang kada tapi baik hati di sini, ngalih naik masuk ke sini. Asa panas awak, bisa anu, asa takut anu kaitu. Ada hari apa tuh ada orang ke sini, jadi orang tuh model anu, orang tuh mantar lamang segala hayam apa, rupanya kada anu, model baancap inya tuh handak tulak. Nah, jarku, ayo, ayo ha, jarku, biar kada apa-apa aja. Gitu. Jadi anu lah, Putri Mayang Sari lawan Uria Mapas nih jadi perekat suku kaitu nah. Kalau jadi bahwa menandakan simbol bahwa Banjar lawan Manyan nih badingsanakan. Iya, gitu. Badingsanakan gitu. Inggih. Makanya orang-orang Manyan ini banyak baislam. Inggih. Banyak banar. Aku dalam rumah kami tuh ading mama tuh dua haji. Ading abahnya tuh dua haji. Iya itu kawin-kawin antara anu tuh. Inggih. Makanya kami ini kan masih agama Kaharingan ini bebas memilih agama. Kristen kah, Islam kah, apa kami. Kan dahulu kadada agama Kristen nih. Cuma ada agama Kaharingan lawan Islam. Inggih, inggih. Itu. Iya. Itu bahari. Itu ada dunsanak nang niniku di atas tuh, Nini Bintang bahari. Inya tuh badua badunsanak, mama abahnya sudah mati. Jadi nang kakak kawin lawan urang Amuntai. Jadi ujar adingnya, kayapa aku, Kak? Aku kada hakun badiam di Jaar surangan, jar. Jadi lawas-lawas tulak jua kawin. Kawin jua di lawan orang Penyuran. Jadi keduanya jadi Islam. Makanya itu nang banyak keluarga kami di Amuntai buhan Haji Mas tuh. Oh, nggih, nggih. Yang Haji Mas dia. Itu polisi Irak di pensiun di Kandangan tuh ading mama tuh. Ading bujur. Nggih, nggih. Bah, mun di Banjar tuh bilang pulau Banyak. Orang kami anu nang maklum bahari kadada nang anu model kaya apa lah rasanya kaya itu, model kaya apa lah merasa mun kita tuh di Banjar tuh kaya bulik ke kampung perasaan. Kan kaya itu, makanya anakku semuaan sekolah di Banjar, kuliah. Nggih, nggih, nggih. Kada lain kada di Banjar segala ading apa segala anu kok gitu kan. Ujar abah bahari oleh Banjar tuh dasar kampung Maanyan bahari. Oleh datang waktu zaman Labai Lemiah itu jadi orang-orang Maanyan ini baislam. Jadi baislam tuh lalu jadi orang mulai kampung sini sambahyangnya ke Pasar Arba, Masjid Banua Lawas itu. Iya, Banua Lawas, nggih, nggih, nggih. Jadi ke situ dahulu anu, jadi sampai tujuh Jumat ke sana sambahyang tuh. Balum haja dibari baju pakaian, masih pakai kulit kayu. Ih, lalu kaya apa kita nih, nang ada baju pakaian masuk ke dalam masjid, nang kada bapakaian sambahyang di tanah. Iih, ujar nang arwah nang munyang kami bari, kaya apa jar anu, kaya ini kita babulik ka Kaharingan lagi ya kita mun kaya ini. Iih, mun kadada anu baju pakaian supan kita ujarnya sambahyang. Tapi ayo oh, mbah itu lalu ujar sapalih babulik.